Awe PEL ta lansa ofisialmente su webpage. Esaki ta bai ta un página riba e website di DEA, Departamento di Enseñansa di Aruba. Anto PEL eigenlijk ta e plataforma Edukashon i Labor. Anto hopi korto bisa e ta eigenlijk e link ku ta hasi e konekshon entre merkado laboral i enseñansa vokashonal, es desir beroepsonderwijs, ku ta eigenlijk OABA, EPB i EPI na Aruba. E página aki eigenlijk tin hopi informashon pa di PEL en general, no, kiko PEL ta, kiko e trabounan di PEL ta enserá, pero tambe informashon pa studiante ku ta bai hasi nan pasantia. Aki riba nan por haya por ehèmpel nan kontrakt di stage, pero tambe ya, kompanianan en general por haya informashon di stage i di e skolnan vokashonal. A la ves riba e website aki tambe ku hopi orguyo nos por bisa ku nos tin tur e logonan di kompanianan ku a hasi e training pa BPV opleider ku pel ta brinda. Esaki ta un training espesialmente pa tur kompania ku ta enkargá ku e parti di e stage, e pasantia. Tur persona ku ta guia studiantenan pa parti di nan opleiding nan tin ku bai stage na un kompania na Aruba. Anto e kompanianan aki, e personanan di e kompania ta haya e training via pel pa nan tin e konosementu di sistema di enseñansa na Aruba, pero tambe konosementu kon pa por guia e stazjèresnan di e skolnan aki. Pakiko esaki ta importante? Pasobra ku dor di e training aki e personanan aki un sa e diferensia entre un studiante por ehèmpel di un OABA òf EPB i un studiante di EPI. So kada kada un di nan ta diferente nivel i e ta nesesario pa e konosementu aki tei seki e persona ku ta guia e studiante pa motibu ku un studiante por ehèmpel menor di edat ta rekerí un otro beoordeling, un otro guia, un studiante por ehèmpel di un nivel mas haltu. Departamento di Enseñansa un par di aña kaba a bin ku un website, anto e website ta eigenlijk ta trata ful enseñansa Aruba, esei esei ta e afkorting di EA, i e idea ta pa nos por tin tur informashon un kaminda sentral ku tur hende por buska informashon. Departamento di Enseñansa ta esun ku ta como ta bisa behere, pero tog tur informashon por por poni riba EA.aw. Pa nos PEL ta un proyekto hopi importante pasobra nos a kuminsá ku inovashon den enseñansa profeshonal un par di aña pasá i kaminda ku a bin ku un struktura nobo i programanan nobo di enseñansa. E idea ta ku e enseñansa ta akoplá mas mihó ku merkado laboral. Pa e por akoplá ku merkado laboral ta importante ku enseña tin un plataforma kaminda enseñansa i merkado laboral ta topa i kaminda ta papia i asina por wak kon por traha mas mihó huntu. Anto di e forma ei pel a a kuminsá, el a start i e idea ta ku pel lo bira un Kon ta bisa den futuro un un instancia apart di boso mes, pero p'esei pel awoki eigenlijk ta na departamento di enseñansa ainda, pero ta trahando hopi duro ku tur e diferente stakeholders i eigenlijk nos kier duna informashon mas hopi posibel kaminda hendenan por bin i por buska informashon, fasilitá e proseso tambe. I p'esei awe Pèl nos a pone, kon ta bisa, hasi posibel ku Pèl por tin un parti tambe riba ea dòtawí.